vais muy bien con la investigación. Así que ahora seguís con el bosque de hojas al viento, donde tendréis que reconocer la cantidad de plantas que tenemos. Y mientras paseáis por el bosque, podéis ayudar a los animales que viven en él. Ánimo, amigos. Y cuidado con los trolls. No hacen nada, pero gastan muchas bromas.